Lah nan jadi lamai, ai, ai, lamai. Duduaklah mamak dek mai, nan kadua bagurau awak di malam iko, di malam iko. Juragan Ameh lai datang dek urang nan punyo di manyo kini. Kito jampik baliak dulu ka Singgalang di malam kini, sabalun kito angkek kandak dari Juragan Ameh ka Sabanta ko, nanti kambali ka kunjuang ka sana. di dunsanak, ka saudara kito nan barado di luar di malam kini. Silakan duduak barapek ka dalam di malam dulu, dek banyak juo tampek kito nan kosong di malam kini. Ya, dek payah baliak di nan dalam. Ya. Salam, salamaik malam, salamaik bagurau dulu, kabake mamak jo dunsanak, kawan sapokaran nan basamo di malam ko. Indak basibat jo basisik, indak biko jo babateh. Dalam lingkungan ini, juragan tanah iyo dulu, ya. 50.000 rupiah. Ka Tanjuang Padi. Pakai orgen, ya, pakai orgen, ya, oke. Nan toke ameh tu nama mana? Oh, nan pakai kain saruang.